Tun parasha neo khat sei utin. Seiding tama tam jing pat, parasha Chayei Sarah jong hi. A first word mei mei a jong hi, shiur tamtah, shiur lhingkei nei thei hi. ויהיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה, ושבע שנים ושני חיי שרה. Sarah Imeinu chu kum 100 le kum 20 le kum 7 adam e ti chu. Hichun ama chu kum 2 adam e ti chu. שני חיי שרה chu, ei pao le jim lou e chu. שני חיי שרה chu ni a kihom khen a ni in adam e tin he chu. Ajeh chu ipi ham tia ahile, kum 127 a thi hi a. Hiche masanga chu minus in bol le chun 37 minus bol le chun ijat ham. 127 minus 37 chu. Kum 90 le ijat khat hi chu na. Kum 90 le ti ho vel hi chu. Kum 90 le ijat khat ati vel a hi Yitzchak pi nge chu. Yitzchak apin jou, Yitzchak apin masang sese a hi Sarah Imeinu hi ahinkho hi gentheina ngen, gentheina ngen ahi ti chu. Hahsatna ngen atu ahi chu. Hiche kum 37 sung chu, achapa Yitzchak hung pen a pat a 37 sung bou hi kipah tah hinkho aman ahi chu. Hia chu hinkho ni aman tin ahi chu. Ahile, chukit jongle, akum jouse, number jouse akum hung kisei lona pa jong chu. Na, 100 שנה, 20 שנה, ושבע שנים ti chu. 127 שנים ti tang a. Hello. 127 שנים. שנים khat vei na jao sa kichai chu. מאה anti jole שנה ti kit. 100 שנה, 20 שנה, שבע שנים. Ipi jeh a שנים, שנים ho hi na ngailut tinten ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Sarah chu kum 100 ahi a chu, kum 20 chapang. Kum 20 chapang in chonsetna anei nailou. Ama mihem kiti chu kum 20 in. Kum 20 hung phah a pat a bou hi ichonset jeh a kiti thei chu. Mihem kiti chu. Kum 20 noi lama thi ho hi achonset jeh a thi hi nailou chu. מיתת שמים hi nailou, בידי שמים hi nailou chu. Pathen in achonset jeh a tha hi nailou chu. Kum 20 lhing masanga thi ho chu na. Kum 20 mihem chu kum 20 hung val, kum 20 hung lhin a pat a athi ahile, achonset jeh a thi tin ahi chu. Ahile tua chu Sarah Imeinu chu kum 127 aphah a chun ipi ati am. 100 שנה, 20 שנה ati chu na. 20 שנה ipi jeh a מאה ban chu 20 שנה ati ham iti ahile. Ipi jeh a chom chom a שנה akoi ham iti ahile. Kum 100 aphah a chun kum 20 chapang banga chonset nei nailou tabang ahi ti chu. Mihem achonset jeh a athina thei dinmun um nailou tin ahi chu Sarah Imeinu chu. Thengsel nalai. Ahile kum 20 ana phah a jong chu. Kum 20 ana phah a jong chu kum 7 chapang banga melhoi nalai ahi tin ahi chu. Langkhat kit na. Ahile kum 120 ana phah a jong chu kum 7 chapang tabang a melhoi nalai tin ahi chu. Khangdong thet nalai. David lengpa in. David lengpa in ipi ti asei em ti ahile, hiche Sarah Imeinu akum pa chu, kum 100 ati pa chu, achom chom a ahin lheh khen na jeh chu ipi jeh ham tile, kum 100 pa chun eihil nom u chu, nikhat sunga mi khat in bracha 100 sei ding pa eiseipeh nom jeh u ahi ti chu. חיי שרה chu athi nikho ahi chu, ipi jeh a חיי kiti hi o. Na. והוא מתה שרה ti tang a, ipi jeh a חיי ti a. Ahing e nati a. Athi nikho a chu ahing e kati ahi chu. Ipi jeh ham tile David lengpa in hichea kon eihil nom u chu. Nikhat na Am Israel te in מאה ברכות isei diu pa toh, מאה ברכות amen iti diu pa aseina ahi chu. Hichu Sarah Imeinu chu hoiya thi kiti am, ותמת שרה בקריית ארבע ti chu. Kiryat Arba muna athi e ti chu na. Kiryat Arba muna athi e ti pa chu, taona a hu Shacharit teng le khun main Kaddish, main Kaddish um ve ta. thil kiti hi, taona kiti hi section, section um ahi chu. Section, section um a, section, section a taona ho jouse khu Kaddish titkabel in partition apeh jiji ahi chu. Tun, Amidah toh, Pesukei Dezimra in phat tah u. Amidah in phat tah u na. Amidah jou a pat na chu, achom a hung lut diu ta chu. Section chom a. Amidah chu section chom hi a. Abana pa chu section chom hi chu. Chikah lah chu ipi um am, Kaddish titkabel um ji ahi chu. Hitabanga nikhat sunga Kaddish titkabel li vei. Hoitah amen ti ngai pa chu. Eihil nom nau ahi ti chu. Kiryat Arba ti pa chu. Taona chungchang thu hong hi khatvei kihil u ngai chu. Section umdan, section chi dan pa. Chua Kaddish ho jing jong hi avala sei phal lou ahi chu. Arizal in, aval in sei hih uvin, nikhat sunga hi Kaddish aboncha keiya Shacharit a pat na, Arvit toh ka a Kaddish kisei ding jat 14 ahi ti chu. 14 ahi le Morkai te ho in ana kikhop mai le 30 lang na sei ding ahi chu. Na ngainep doh ding tai ti chu. Hitabang lau lau a chu Kaddish na sei val a ahile. Mun thengtho khat jong chu i chi til le hin wow kiti chu. I hung chi, i hung chi, i hung chi, i hung chi tin le kingaina se ta, a thengtho na pa jong kingainep ahitai ti chu. Hitabang ma chu Arizal in nikhat le Kaddish 14 kalval sei lou ding ahi ti chu. Hiche a Morkai tin pi bal Aleinu sei jouse le Kaddish in sei ji ve tau. Um kha lou ahi chu, chutabang chu. Halakha hoiya kilah ham kihe lou ahi chu mon. Hoiya kilah ham kihe kha lou ahi chu. A source um lou. Chomkhat chu Rav khat in shiur anei a, hiche Kaddish chung thu hi asei a. Hoiya. An ngah tah u chu, chulai a hi. Ahivang a tua hi, ipi ham ka an tha sei kit u chu me. Ngai na wa chi ta ni na. Asei jou thei ta kha la nunga chu, nga niam la chu. Tun ban le, ban a lut le hen. Sarah Imenu chu ipi jeh a thi ham? Na, ipi jeh a thi ham ti ahile, Yitzchak kithoi jeh a thi ham, ahilou le ipi jeh a thi ham ti chu. Mihem te ho i thi teng u le. Mihem te ho i thi teng u le, Adam Harishon, Amnam be Zohar HaKodesh, Zohar lekhabu a chu ipi ti kijih em ti le, Ne'emar ki ka'asher Adam holech levet olamo, Harishon shehu pogesh bo ze Adam Harishon. Mihem i thi teng le koi i kimupi masat pen diu ham, Adam Harishon toh i kimu masat pen diu ahi ti chu. Zohar lekhabu in. Ipi jeh ham iti ahile, ipi sei diu eihon. Adam Harishon i kimupi ni le ipi sei diu ham, Adam Harishon koma eihon. Ata garamta li mita, iti diu ahi ti chu. Nang jeh a ka thi ahi, iti diu ahi ti chu. Nang jeh a ka thi ahi, iti diu ahi ti chu. Hitabanga nang jeh a ka thi ahi ti thei chu koi ham? Eihon hitabang level chu i phah lou hilou chu. Sarah Imenu in Adam Harishon koma nang jeh a ka thi ahi tia thu sei thei chu. Kum jai sei tau chu la, mi a kum 100 ahin, kum 20 chapang in chonset anei lou bang ahi nalai e. A file athengset nalai e ti chu la. Chuti ahile Sarah Imenu athi chu, achonset jeh a thi hilou tin ahi chu. Hitabang dinmun a thi ho chun ahile, Adam Harishon koma chu complain abol thei tin ahi chu. Eihon mang ibol thei lou diu ahi a. Chujeh a chu, Sarah Imenu chu, chuti ahile, achonset jeh a thi hitalou, ti tau chu. Ipi jeh a thi ham iti ahile, athi phat hi jeh a thi ahi chu. Jangpen kisei le, athi phat hita jeh a thi ahi chu. Ajeh chu mihem chu Pathen in eisem a pat na hi kum ijat dam ding ham, kum ijat hing ding ham ti asemtuh sa um ahi chu. Asemtuh sa hin tin vele chun Adam Harishon jong, Pathen in Adam Harishon koma jong nang kum 1000 chan nahin ding ahi. Kihet ahi chu Adam in jong na. Akihet ta. Ale David lengpa chu ahung pinpin dinga, ahung pinpin a thi dinga amu. Amu ahile kum 70 ahom e tiu chu na le. Hiche tabang hon chu vele chun Pathen in asemsa um soh kei tin ahi chu. Mihem ikum diu jat, idam diu jat, fit ijat pha ding, ana itabang hi ding, abil itabang hi ding, amit itabang um ding. Hiche jouse ama abona semsa soh kei tai ti chu. Tun, Abraham akana a kon chun jil leu hen. Abraham chu ahungin, velivkota ti chu. Hebrew Bible a chu veleu chun livkota chu khaf chu aneo in kijih ve ta. Ipi jeh a aneo a kijih ham tile, themcha bou hung kap e ati chu. Abraham chu hung ha kap poi ti chu. Ale tun veleu chun Sarah Imeinu thi a hi Am Israel te hin Abraham in themcha khat bou kapi. Yaakov athi a chu Am Israel ten ni ijat kapi uvam tile ni 70 kapi uve chu. Achate hon. Moshe Rabbeinu akap chu ni 30 akapi u, lha khat. Na, hichen geiya chu mi bon, alha alha akapi uva, Abraham in ipi ati le, Sarah Imeinu chu chomcha bou hung kapi ati ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, hoiya cheng kiti uvam, Abraham te inko chu. Ache le, ava le na, chu, chulai pat chun, chulai pat chun, kipat ne tina chu nasim doh kha uvam Bible a. Beersheba. Beersheba. Sarah Imeinu chu hoiya thi o. Kiryat Arba ti chu le, tu chun parasha va. Hi meta bi Kiryat Arba ti chu. Atile Beersheba a kona Kiryat Arba hung na dia ni thum ajot ding ahi chu, ne ta. Chulai a chu Toyota um nailou pi chu, Subaru um nailou pi chu. Sukol kangtolai, sukol kangtolai jong hilou na, khamor, donkey kangtolai a hung ding ahi chu. Na, donkey kangtolai a hung ahi jongle, alhom pen a, alhom pen a kisei jongle ni ni beh an jot ding ahi chu. Beersheba a pat na Kiryat Arba chu. Tulai a gari a iche le bon, speed na, 150 speed na iche le bon, pungkal khat le keh ho kijot nalai chu. Hichen gei chu nalai. Ngai ve le chun. Ni ni an jot ding ahi chu. Ni ni sunga lampi kal a chu hung kap chai ta tin ahi chu. A kap ma hung kap ta tin ahi chu. Lampi an pha, lampi sunga chu hung sung sisi a chu kap ta tin ahi chu. Tile kana ding phat um talou, hung lhun nai le kana ding phat um talou tin ahi chu. Um dan chu. Achom chom a um te na thi dan. Tua chu Har Moria a ga kithoi u chu na le. Har Moria a ga kithoi u chu. Moria lhanga ga kithoi uva ahile. Hung kile uva hi Beersheba lang ajon e ti chu i Bible vang chu. Abraham chun. Moria lhanga pat a chun, akinungle chun Beersheba lang ajon e ti chu. Sarah Imeinu hin ahile, sotna pat na het tai chu. Sotna pat na hi akivuina ding, Makpela na. Makpela kivui ding, aban kit jongle, hiche lai muna Ephron te lal lai chu hi a. Amo dan chu. Amo dan hi hile, iti tam te ahile, akho a cheng lou mi chu avui ngai lou chu. Hichu a ilut na hile Midrash lang lut ngai intin. Cha chu Sarah Imeinu jong hi, tia hi sotna pat na ol ol la hi, Kiryat Arba na cheng hitai te chu. Toshav mi ahin dinga chu. Tunung, tulai khanga jong, mifal la nai to hile, Isur Toshav athum khu la. Na. Hita mama chu, ama Isur Toshav ngai chu kacheng tai ti vetsahna dinga chu cha chu Abraham ahungin Ephron te kom chun ven, keiho agam mi kahitai ahung ti chu na le. Ipi jeh a agam mi kahitai ti thei ham, achen ta jeh a chu tin ahi chu. Sarah Imeinu chu kigongsa ahung tin ahi chu. Ale, ti chu hoiya kimu am tile, Eshet Chayil a isah sah u khu la. Eshet Chayil a khu Abraham hung intin, Sarah Imeinu kana ahi hung sah ahi ti chu. Eshet Chayil mi imcha verachok mipinini mikra. Koiham, thil gamla tah a kona hin kai nai ding a insung mi a dinga. Tin ahi chu. Hitabang numei chu um mong hinam tin ahi chu. Batach balev bala, veshalal lo yiksar. Batach bala. Balev bala ti chu bala na. Ajipa, ajipa in lungthoina neilouna thei dinga pang thei mi tin ahi chu. Itobanga chu pang am tile, Egypt gam a hung uva chu kasopinu kahe, asopipa, kei hi Abraham hi kasopipa ahi nati ding ahi ati chu. Ajipan sei sei chu, nge ti asei chu. Ajipan sol sol na chi chu. Hia chu ajipa lungneo lou tin ahi chu. Ajipa lungnatna ding bol lou mi tin ahi chu. Gamalat hu tov velo ra kol yemei chayeha. Adam sunga thilse bol lou. Ajipa dinga thilse sei lou. Thilse bol lou. Ajipa samse ngai lou tin ahi chu. Darsa tzemer upistim veta'as bechefetz kapeha. Darsa tzemer pistim ti chu. Tzemer toh pistim kiti chu songkholang a phal lou kiti chu na. Pistan toh, Tupat pun nem to, ipi pi ham ho, chemer to, pistan kiti chu. Chemer chu hile, chemer chu hile, pita. Samul pun lo, anem pa, patchon, patchon. Patchon hi a, pistan chu hile, nylon pa khu hi chu. Nylon pa ti dem, pi ti dem, lungmun a pat a pat pa ho. Hiche ho hu hin tin, hiche, chuteni chu mix phal lou tin hi chu. Chemer pistan ti chu. Darsa chemer u pistan, vetaas bikhefes ka pei ha. Ka nei ka gou chu pistan to chemer in a lu khom thei lou ding ahi ati a, koi ano dam. Ismael ano doh ahi chu. Abraham in Ismael chu hung pen phat na hi, Sarah Imenu nu a um chan ho vet vet na hile chuvang hi Abraham nei le gou dong thei ding ahipoi ti chu. Hijeh a chu Sarah Imenu in ajipa koma Abraham koma, ven hiche teni hi ka nei ka gou ka lu khom sah thei lou ding ahi. Nodoh in ti, soldoh in ti chu, soldoh sah ahi chu na. Ipi jeh ham tia hile, abul atil a pat a Pathen in sem til a pat a Cain to Hevel in ipi ana bol ham. Adam Harishon in gaova ana mu in tin, hiche nikho teng le hin Am Israel te Egypt gam a hung potdoh diu nilhah. Na. Hiche nilhah chu, hiche nilhah hi Adam Harishon in korban ana bol sai tai chu. Khonung teng le Israel te huhdoh nikho khat hung hi ding, ni loupi khat ahi ding jeh in, atia, achate ni jong aseipeh ahile, achapa Cain in ipi ana choi ham, pistan ana choi chu. Anche ho mei mei. Anche jong chu ahoilou cha cha hi nalai. Ipi ana choi ham ti chu, pistan tile aling nei hi ahi chu. Chuchu ana choi in, Hevel in ahi ahile, chon ahoi tah tah ho na, kelngoi. Akel lah jong ahoi pen pen ho ana choi chu. Hiche a kona chu Pathen in jong Cain a asang poi, Hevel a asang e ti chu na le. Huti ahile, chemer hitabanga chu, abul atil a pat avel le chun Pathen in ana gop khom nom lou tina. Hitai chu. Chijeh a chu Cain nei le gou jong, Abraham nei le gou jong, chemer to pistan in lu khom thei lou ding ahi, hijeh chun Ismael nodoh in atia, anodoh sai chu. Hichen geiya nangin, hichen geiya hi mahmir nana bol. Tina hi chu, Eshet Chayil kisa hi. Sarah chonphat dan chu na. Sarah thil hoi dei dan chu. Lamdih adei dan pa aseina hi chu. Hayta ka'onio socher mimirchak tavi lachma. Kong in, jahaz in, mun gamla tah a patna neh le chah ana pu a, na, export ana bol a, import ana bol tabang a chu. Sarah Imenu jong chu hoilai lai a kisol le le am, Gerar ache uva hijongle Abimelech in ana deichat. Na, aji dinga kipui. Egypt gam gache uva hijongle Pharaoh in aji dinga ana dei. Tia kong banga hi kitol le le jing e chu hahsa tah hi. Ahinkho chu. Zamema sade vetikakehu. Vetakam beot laila. Vetakam beot laila. Vatiten terev leveita vechok lena'aroteha. Jan khangkim a kithou a, aji acha dinga, an honpeh a, phun lou a tui khai a che a, ti ahi chu. Vetakam beot laila. Jan hi nalai ti ahi chu. Jan hi nalai jinga jong thoudoh a, aji acha ding agotpeh a. Tulai khang a hile, numei ho chu tho jiji ngai chu. Natoh nai le lhun teng le bou le kol a, natho tam o ti jiji ngai. Chulai a ban jeh vele chun, jan khangkim, jan jong hi nalai in, tui khai a che uvin, leveita lechok lena'aroteha, ima jouse a thin thon u ding le, ima jouse a fresh na dingin, agong tup san um ji tai ti chu. Chulai khang a bang chu ve ta, tui hoi a lah diu la. Tabang chu. Pipe ma tui a lah lou pi va. Tulai ding a chu, India langa, ei thinglhang kho a na. Tui hah na mun a, tui kichu na mun a. Khon. Tui a lah numei ho na bol ngal lou le. Tui jong chu, mun gamla tah a khai u na. Von sop na dinga jong an khai u. Tua hi hile. Chik, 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 chik. Hichi ding nasan jong jai kisol git nalai chu. Khut jung mei mei a sop ta chu tulai khang a hi. Ahivang chu chong chong ngap ta lou, ngap chat lou nalai nalai chu. Zamema sade vetikakehu. Zamema sade, sade chu field. Tua kivuina ding mun khu Machpelah khu. Sade vetikakehu. Nei lahpeh in, nei chohpeh in. Mipri kapeiha natna karem. Am Israel te hi ipi toh tekah am, grape toh tekah ahi chu. Am Israel te hi na, ipi jeh a grape toh kitekah ham, harkava hi thei lou. Grafting kibol thei lou ahi chu, grape kiti chu. Muchi dang toh tukhom jong le chun grape seh seh pot ding ahi chu. Muchi dang ho, tomato ho, champara ho, ipi ipi ho hi le chun tukhom le chun thei chom beh pot ding ahi chu. Ahivanga grape toh olive kiti hi na. Grape toh olive te, ama teni hi imacha toh polkhom thei lou. Ipi toh tu jong le chun khat pha a lah lou hi le chu. Ama seh seh pot thotho. Hijeh chun ka tu ka cha ten vangphatna anei na ding u ti chu. Hiche lai mun hi neichohpeh in, ka kivuina ding neichohpeh in, ka peiha ka ga chu natna kerem, Israel te kerem ahung hina dingin. Zemima Sadeh vati kakeihu. Kum 37. Kum 37 jen jen Abraham in, Sarah in Abraham koma, hiche lai mun hi ka kivuina dingin neichohpeh in ati ahi ta chu. Hoiya kihe am? Jin thum anei a chu Abraham in Makpela gamudoh e tiu chu na. Makpela gamudoh ta chu ahung lhun a ajinu koma aseipeh chu mun hoitah ka mudoh e. Adam Harrison hung kivuina ka mudoh e ti ta chu. Chutile cha kona cha Sarah in ana het ta chu ahi chu. Chutile ken jong ka dei e ana ti ahi ta chu, hiche a pat na ana thum pan ahi tai ti chu. Kum 37 jen jen athum a, athi nunga bou ajipan chohpeh chu gel tang. Tulai khanga najinu in minute 30 thil nathum nge nge henlang nabol hih le chun gal suh ding ahi chu. Tichu in bolpeh o, anti chu minute 10 nabol lou nge nge, na delay nge nge, minute 10 seh seh na delay jongle, kinah na um pai ding nalai chu. Tua amani a ve tang, kum 37 Yitzhak pen masanga pat na het ahi tai chu. Kum 37 jen jen athum a, athi nunga bou chohpeh nalai chu. Adam pet na chohpeh jong hilou nalai. Hijeh chun Abraham in hiche Eshet Chayil chu ahung sah ahi chu. Akisim sim vanga, amin jong kihai. Tichu bana veleu chun, chuti ahile Sarah Imenu chu ipi ati ahile Satan in ahung lhep ham ti chu. Na. Hoiten a simple dungjuiya, Bible a nasimdoh dungjui uva chu Sarah chu ipi jeh a thi ham? Sarah chu Yitzhak kithoi. Yitzhak kithoi jeh a. Na. Achapa in, koi ti ta, Midrash a chu. Hiche mi sangte koma chu gache in. Na. Ok hi dihlou pi chu. Mun, min chu masei intin. Hiche mi sangte koma chu gache a, nei ga vetpi uvo ti chu. Khat ten jong, tehsepu khat in chem achoi in, naosen khat adoi e ti chu. Rephidim te am. Rephidim ne koi koi ha. Amaho koma chu gache a. Avetsah ahile, Sarah Imenu, hiche vang hi, dihlou khat um tai tia chu. Sarah Imenu ipi ati ahile, Satan thusei chu tahsan ham ti chu. Satan in ipi ti asei ham ti ahile, ven, tuni chun najipa lamkah lah a kimuto hon in, hoiya che got nahim kati ahile, Moria lhanga che ding kahi atin. Ipi bol ding o kati ahile, kithoi ding la ati ahi chu. Nakithoi ding ahile ipi kel la nakai hih in, gancha la nakai hih in, ipi a nakithoi got o tile, mihem a kithoi ding ahi ati ahi chu. Mihem a kithoi ngai mong mong ham kati e ati ahi chu. Satan, Sarah Imenu koma chu hitia jong sei ahi chu. Sarah Imenu hitabanga thu kisei chu atahsan mong mong thei ham ti chu. Agel gel ahile, che, atah jong hi mei thei hinte ati chu. Hijeh a gache a mi sangte koma gache a, eiga vetpi uvin ti ahile khat ten avet uva ahile, tehsepu khat in khangdong khat asun got e ti uve chu. Hiche chu athi e ti chu, sokche athi e ti chu. Ipi ati ahile sokche ham, ipi ati ahile Abraham in achapa chu gathoi ham? Pathen in Abraham koma, nacha nalungset penpen, Yitzhak napui ding nahung kithoi ding ti chu. Tun halakha khat um intin. Khang khat na hi same Shmuel lekhabu a chu. Khang khat na hi gao thim gao ni um ta chu. Themgao ni um ta ahile, themgao khat pan gao amu mo chu, khat pan amu teitei ahi ti chu. Ti chu ateitei. Khat themgao ni um ahile, themgao khat amu, khat amu lou, um ngai lou ahi chu. Ani ni hon amu teitei ngai. Ani ni hon amu ding, ani ni hon amu hon teitei ding. Ale, Sarah Imeinu chu Abraham sanga gao lama sang jo ahi kiti chu na. Ija khau chu na. Ishmael hi soldoh in atia, Abraham koma Sarah in atia chu, Abraham in Pathen doh ahile, najinu sei chu ngai in ti chu. Ajeh chu najinu chu, ajeh chu ajinu gao len jo tin ahi chu. Khonung ding avet tin ahi chu. Chuti ahile Sarah Imeinu chu gao lama sang jo tin ahi chu. Ati ta ahile Abraham in gao amu chu. Gao amu thei a, Isaac kithoina dinga gao amu thei ahile ipi jeh a Sarah in amu lou ham ti chu. A formula um itiu chu la, Shem Ishmael lekhabu a chu formula chu ipi ham. Themgao ni um ahile khat amu ahile khat amu teitei ahi kiti chu. A formula hi chu um. Abraham patepna a chu Abraham seh seh a he na to. Ahi chu patepna la jao ya chi pa chu. Tua chu answer chu ti chu jong le. Answer ding chu ipi ham ti le. Gao hilou ahi chu. Ti khat chu. Na. Gao hilou ahi chu. Abraham in Isaac athoi ding chu gao hilou ahi chu. Pathen in ama patepna ahi chu, ama nisayon ahi chu. Abraham patepna ahi chu. Sarah patepna hilou ahi chu. Gao hi hen lang, ani ni hon a patepna hi gelgel hen lang hile chun, thil kiti chu Pathen in virus asem ahile, natna asem ahile, antivirus jong asem paipai ati chu. Yetzer hara, barati yetzer hara, barati Torah tavlin ti chu. Yetzer hara kasem in, a tavlin dingin, a antivirus dingin Torah kasem e ti chu Pathen in. Hitobang ma chu, mi khat chu patepna ape ta ahile, lehitmoded abol na di. Ajona di antivirus ding apehsa ahi ti chu. Chuti ahile Abraham a dinga patepna hi a, Sarah a dinga patepna hilou jeh a chu Sarah chu antivirus umlou ahi chu. Antivirus apeh lou ahi chu. Ajeh chu ipi ama dinga patepna hilou ahi chu. Ama dinga nisayon hilou. Abraham dinga patepna hi jeh a chu Abraham dinga chu lehitmoded bol thei ahi chu. Antivirus um. Ale tun, Sarah Imeinu chu. Sarah Imeinu chu ipi, Satan in ipi ati ahile, Sarah Imeinu chu katha khel khel ham ti chu. Na. Ipi pansa o, ipi kana la. Abraham to Isaac kithoi man man a Sarah na gatha chu ipi kana o, ipi phachom ham ti chu. Ipi phachom a Sarah Imeinu chu kathlep a katha khel khel ham iti ahile, Abraham ahung kinungle teng le Isaac thoi kakisihna lom lom e atina ding ahi ti chu. Ti ding adei jeh a bol ahi chu. Ahung lhun a le ajinu thi lo ta na. Ei khat kihi le o. He kaden, kabol khel den hita chu. Chijeh a kajinu kachan lo ta. Ti thei chu. Hiche na dinga chu Satan in abol ahi chu. Abol ahile kana dih lou ahi chu. Abraham in Isaac athoina chu kisihna ding toh, Isaac jong akisihna dinga. Na, Isaac jing jong kisih nante ti dei jeh a chu Satan in agabol ahi chu. Ahivang koima kisih hon lou ahi chu. Tua, Sarah Imeinu genthei hahsatna athuh chungchang thua chu themkhat seibe leu hen. Kum ni a kilheh khen iti tau chu na le. Isaac pen masang se chun hahsatna ngen atuh in. Isaac pen jou pat kipana ngen atuh tai iti tau. Ale mihem in jong kipana le hahsatna le gentheina hi kituh teitei chu. Ipi jeh ham iti le ichonset jeh a. Eiho chu ichonset jeh uva hi Pathen in hahsatna eipeh teitei u ahi ti chu. Ipi jeh a hahsatna eipeh u ham, ichonset nau lhou theina dinga, sop theina dinga hahsatna eipeh jeh u ahi ti chu. Ahivanga chu thil thum jeh in kivengdoh thei ahi ti chu. Hitobanga ichunga thilse po, thilse hung chu thei ding pa chu. Thil thum jeh a ki-ongthol thei. Ipi ham, number 1 a Torah. Torah jil jing jeng, kavoh a. Itim le Torah ti chu. Itim le Torah ti chu phat seh a sim jing jeng. Khatvei isei bang uva chu Rabbi Akiva te style chu la ngai chu. Khatvei phu a vo ting. Nikhat sunsun chu kipedoh a, Torah chu Tehillim pumpi asim chai jing. Na, Midrash pumpi asim chai jing. Akit na pat ngah del kit e chu. Thip del jing. Kimudoh talou. Hitobang chu akannan umlou ahi ti chu. Rabbi Akiva style chu ipi ham. Drop. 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 Ahile sung limpi tahpi chu avi vang ahi chu. Hia chu drop, drop, drop ana bol pa chu hat jo. Hia chu Itim LaTorah chu hat jo ahi ti chu. Itim LaTorah, sun ni thum kei hi hi jongle, minute 5 ham, minute 10 ham, pungkal 1 ham, pungkal 2 ham beh chu, niseh a Torah dinga ikithensuh ahile, ichunga genthei hahsatna hung chu ding jouse, boina jat hung chu ding jouse hi abona ong ki ong tho le ahi ti chu. Hichu khat. Anina a Tanit, an ngol. Athumna a Tzedakah. Tzedakah chu kan sei di chu. Tzedakah chu, Tzedakah jong chu lungthim sel a napeh di, mi napeh ahile. Napeh te jong chu Tzedakah hi a level level um intin, tua chonsetna jouse, Pathen in alhou theina ding le, genthei hahsatna itu louna dinga charity napeh nom ahile, napeh te jong achanu ngai. Napeh te jong mi chanu ahi ngai u. Torah sim te ho, ahilou ahile, Rabban Gamliel, Tinokot shel Rabban Gamliel, Rabban ati chu. Hiche Tinoket ho chu. Chapang khuhe nailou, khuhe nailou kiti le thilse bol nailou. Talmud Torah akai a, in ahung lhun jongle homework abou kisaboi, na. Torah abou, a Talmud Torah simna abou kisaboi mi chapang, hitobang chapang umna lai ho chu, kithopina napeh. A Talmud Torah kai man napeh peh. Na charity bol man kana ahi chu. Langkhat kit na insung mi chanu tah ho. A insunga TV neilou, a insunga Kawl film, Meitei film ho velou mi ho. Hiche tobang ho chu hoitah napeh a, hoitah na support nabol ahile, tua isei u, nahinkhoa nachonset jeh a genthei nathoh ding jouse chu na ong tho thei. Ahile tun, Tanit. Mihem kiti chu ichonset jeh a chu ichunga hi gentheina um intin, gentheina hung chu dinga um hintin, Pathen in eilhou theina diuva chu. Meidil ilut louna teitei diuva hi, tshuva in bol teng le na. Mihem in tshuva in bol teng le, i tshuva bol chun, alhou theina dinga, ichonsetna masat ho sese alhou theina dinga chu Pathen in hahsatna gentheina eipeh u ngai. Ahile ahivanga chu hahsatna gentheina pa chu mihem in kidou jou ji lou ahi chu. Hitobang hahsat gentheina ho nadou jou lou ding, nadou nom lou ahile, Tanit bol inte chu, an ngol inte chu. An ngol chu eima le eima isurin hahsatna kipe. Pathen in eipeh pa hi kidou jou ji lou ahi chu. Eima le eima chu ikihet monga kibol ahi jeh a chu hah lou ahi chu. Jeh a chu tun bang, pao mo lou a chu, jing nikho a nathi dinga um ahi chu. Jing nikho a bang khu gari accident a pao mo lou a na. Pao mo lou a gari accident a nathi dinga um ahi chu. Thu kitan ahi chu chunglam a hi. Tuni nikho a bang chu an ngol a, nangol a, tshuva hoitah nabol ahile, ajinga na accident ding pa chu delay ahi chu. Na ong tho le ahi chu. Nana kitu masat tin ahi chu. Hia chu Torah, Tanit, Tzedakah. Hiche cheng hin leiset chunga hahsatna gentheina jouse hi ong tholsah thei u. Chujeh a chu vele chun Eshet Chayil a jong chu Abraham in Sarah Imeinu apachatna chu, Edecha shelecha bakisor vekapecha tamchu pale, kapa parsha le'ani, kapa parsha, kapa chu khut phang na. Parsha le'ani ho a, le'ani mi genthei te dinga ho. Vayadeha shelecha le'evyon. Mi genthei te jong chu ajat jat a sei un, le'ani jong um intin, evyon jong um intin. Sum le pai lama hahsa jong um intin, nei le gou lama hahsa um intin, ipi ham, insung thu a hahsa jong um intin. Chu jouse ding chun ama hin akhut ahong e ti chu Sarah Imeinun. Akhut ahong in, lo tira leveita mishalek. A insunga meidil salek, meidil salek pa um ding kicha lou in um e ti chu. Hichen geiya chu, ipi asei em bana, ki kol beita lavush shanim. Rabbi HaTzadok HaKohen Milublin in, lavush shanim ati pa chu, shanim ti hi nang shnaim tin ati ahi chu. Shnaim chu ipi ham, kaful a kisei mitzvah jouse. Double a kisei mitzvah jouse. Mitzvah khat nasei ding ahile, athucheng chu double bol a kisei ho, Torah sunga. Itobang bang mitzvah ho chu double a kisei ham, tzedakah. Hanoten titen ti chu. Noten jong chu pi chu la, tite jong pi chu la. Hanoten ti tong a kichai chu la. Ipi jeh a hanoten titen ati teitei ham. Na. Patuach tiftach ati kit chu. Charity chungchang thu a. Charity na pi ding le patuach tiftach. Patuach jong chu hong ti nei chu la, tiftach jong hong ti nei chu la. Patuach na ti jong kichai ta chu la, ipi jeh a ni khel khel hi ji ham. Hijeh a chu ni mitzvah, ni double a kisei mitzvah chungchang thu a ana ha nei chu Sarah Imeinu chu. Hijeh a chu a insung chu misaleg. Meidil jong chu ice meidil um intin. Ni, meidil um hi chu. Lha gup ice a na kidi ding. Lha gup jou teng le asa a na ki transfer kit ding hi chu. Kum khat na um sunga chu. Lha gup chu itia kavua ahilou. Akijom thel ahilou. Akijom thel ahilou. Hapta seh le kikhel ahi chu. Tu hapta asa a na um ahile hapta kit le avot a na um ding. Akit le asa a na um kit ding. Akit le avot a na um kit ding. Chua chu misaleg ati chu. Lo tira leveta misaleg, a insung mi in, hiche saleg meidil vot a kidi ding ho chu. Nasan jong kichat lou leuvin, charity na bol e tin ahi chu. Charity i bol hat na hile, ice meidil a i lut lou diu tin ahi chu. Injo an ngol chungchang pa chu, mi khat private a, ama in, an ngol a kilah lut ahile, aphat pung jat, aphat pung jat ding, aban le, amit a sunga. Chu nang na kilah lut di, na kilah lut dan dungjui, ipi ti na kilah lut di ham ti ahile, tuni mincha chu na. Tuni mincha masanga chu. Tuni mincha masanga chu na kitep di. Taona na man, na kisuhtheng di tin ahi chu, clarify na kibol di. Pakai jing le bli neder. Jing a pat, jing khovah a pat na nilhum gei na ti di ham lou le. Tuni nilhum a pat na jing nilhum gei na ti di ham. Nang thu thu ahi chu. Achet um di lou pi chu. Hiche mincha, tuni mincha masanga pat na chu jing le nilhum a, nisuh a pat na nilhum gei an ka ngol ding ahi. An ngol sunga kho ani an mu sei kit thei na. Kita ka chu. An ngol taona pa kho. Ama chu Tanit Tzibur um intin, Tanit Tzibur hilou ahi chu tua kisei. Tanit Yechid ahi chu. Tanit Yechid na kisei lou pi chu. Tanit Yechid na ding um mei thei chu Siddur a chu kibol kha mo behseh ta kihe talou. Tanit Yechid chu chu um intin. Tanit Tzibur chu le mipi an ngol tin ahi chu. Mipi an ngol pa chu thei lou pi chu. Nang le nang in, nang le nang na kihisam a, Sam ho na kisim a, Tikkun Haklali ho na bol a. Chu chu hi jing chu. Chu chu behseh a, ka kiham bol ding hi dih lou. Se, Tehillim jong chu, apumpi a na sim ahile, na lunglut lou jo ding ahi chu. Chu sanga chu som hoi tan lheng doh in lang, kicheh sel sel in sim in lang, kavana nei ten sim in phachom jo ahi ti chu. Rabbi Eliyahu, Eliyahu hi nalou a. Rabbi Eliyahu, Tzfat na Chief Rabbi pa khun na. Tzfat na Chief Rabbi pa khun. Nikhat sunga Tehillim khat seh seh na sim a, kavana lhung kei a theng sel a na sim ahile, abu pumpi a na sim tabang ahi ti chu. Abu pumpi a na sim ahi ha, adang a laila nan pha dunga sil le malo sei pen abang chu Jordan po na geldoh ti ho. Manipur po nan geldoh ti ho. Um thei chu. Um mama ding ahi chu. Chomcha na sim ahile na bui man lou ahi chu. Satan kichim man lou ahi chu. Tia chu khat na sim a theng sel a na sim chu hoi a hoi ahi ti chu. Kana talou ahi chu adang na sim ho chu. Kavana ho lou puma na sim ho chu. Tua chu i sei uva ahile. Injo i sei, meidil chu, asapa chu, hah jon te ti mei thei chu. Avot pa chu hah hah ding ahi ti chu. Khat cha nom dih lou pi chu. Ale tun. Shem Shmuel lekhabu a mama sei kit le hen. Ipi ati ahile Yitzchak chu. Tun Sarah Imeinu thi chu i sei tau. Abraham hung kang i sei tau. Abraham kah jou a chu ipi hung kisei ham tile Yitzchak siduk na. Yitzchak jinei ding chungchang thu hung kisei chu. Hichea chun Abraham in jong asuhpa Eliezer chu Yitzchak ji ding, pui ding asol e ti chu na. Ipi ati ahile hiche masanga chu holpeh mo ham achapa kum khojat pi phata. Kum 37 jen jen mi phata na. Amaho khanga chu mi kum 3 nang ji nei kiti chu. Ati ahile kum 37 chu han val tai chu. Lengkul val tai chu. Lengkul te la ho chu sa khum kum mit. Ale hitabanga chu ipi ati le matah aholpi mo ham ti chu. Chujou a jong chu Sarah Imeinu hiche nikho a hi ipi jeh a Khaf chu aneo a kijih ham iti ahile, Rabbi Tzadok Cohen Milublin in alekhabu a chu, Pri Chadash kiti lekhabu a chu ipi ti ajih ham ti ahile, chanu jong anei ahi ti chu Abraham in. Hiche Sarah Imeinu thi nikho a chu achanu jong thi tha ahi ti chu. Chujeh a chu haka lou ahi ti chu. Ipi jeh ham, thilpha joh ahi chu. Achanu thi chu thilpha joh ahi ti chu. Ipi jeh ham iti ahile amaho khang a dinga numeite hin mit kedem kibol lou kiti chu nale. Malam kai kihi lou ahi chu. Phung lah chu, phung hung kilah ding teng le pasal a kilah ahi chu. Hi ahile pasal phunggui sut ding teng jongle pasal a kila ji ahi chu. Numei chu ipi jeh a Moab mite chu kila thei iti ham, Sabbath masa chu. Ipi jeh ham pasalte mi lamdot masa ahi jeh a chu. Pasalte chonchan chan ji ti taute. Ale anumei ho chu na ahile pasal na phat pou ahile anumei chu hisa ahi chu. Jeh a chu lah phal kiti chu Moab te chu numei te ho chu. Ale hitabang ma chu Abraham chanu jong chun, Abraham chanu tabang level dinga chu amaho khang a hi pasal aji thei ding umlou ahi chu. Paumol louvin, paumol lou kitin. Thi da hen lang ji nei tale. Mi phalou tah khat tong kicheng mai thei. Apa tabanga lampi jui ding umlou ding ahi chu. Abraham tabanga. Abraham inko khat. Abraham chanu khat hitia ji hung nei a. Asit lam bia hung che ding melse val ding ahi chu. Amu a jong numei hi seimo lou a ji anei tah lom lom le mitzvah hi lou pia na, pasal bou chu. Nakhon. Pasal bou hi ana bou chu. Ahile tun, hiche a chu ipi ati ahile Yitzchak chu, hiche Sarah Imeinu thi jou nunga bou chu aji dinga holpi a, Abraham in aji dinga ngaitopi pan ham ti ahile, hiche langkhat kit na kasei hai khat um kit tua chu. Sarah Imeinu a thi a chu ipi jeh a haka lou ham iti ahile, hiche nikho a chu Rivka pen nikho hi kit nei chu. Ajeh chu Rivka pen ahile, achapa ji ding peng ta tin ahi chu. Jang chu, chujeh a jong chu kipan jong um, kana ding jong um tin ahi chu. Alang lang a kop tu hi jeh a chu, haka behseh lou ahi ti lou jong um ahi chu. Ale hiche a chu Sarah Imeinu thi a chu Rivka pen ta ahile, Yitzchak chu kum 3 aga um be e ti chu na, Moria lhang a chu. Kum 3 hung um be e ti chu. Kum 3 hung um be ahile ama kum 37 chu, kum 37 a chu Akedat Yitzchak hi a, kum 3 hung um be ahile kum 40 hi tin ahi chu. Rivka toh hung kichen a chu. Kum 3 jou a chu hung kumsuh a Rivka toh kicheng ahile, Rivka chu hisap leu chun, calculate bol leu chun, Sarah Imeinu thi jou a pat a kum 3 aga um be ahile Yitzchak chu. Sarah Imeinu thi ni a Rivka pen ahile kum 3 bou tin ahi chu, Rivka jong. Kum 3 a ji nei tin ahi chu. Hiche a kum 3 a chu vele chun, Yitzchak chu ipi jeh a ji anei vahsah lou ham, langkhat kit na ji ding peng nailou, langkhat kit na jong ama hi Me'alma Dinuchya ati chu Zohar lekhabu in. Me'alma Dinuchya. Me'alma Dinuchya chu ipi ham tile, atahsa pasal hi a, alhagao numei tin ahi chu. Tahsa pasal hi a, alhagao numei. Jeh a chu ji nei jongle cha neilou ding ahi ati chu. Chujeh a chu, Akedat Yitzchak a kache uva chu. Na, kache uva chu thimil ahi chu. Athimil phat na chu, Yitzchak lhagao tahtah pa chu, Yitzchak lhagao pa, numei lhagao pen chu, belam sunga chu lutna, Pathen in lhagao thah apeh chu, Yitzchak chu. Hiche a chu, pasal lhagao apeh tah tin ahi chu. Hia chu kum 3 hung um be a. Chapang peng thah chu kum 3 nga ngai chu kum 3 jou le ji nei thei pan ahi chu. Hia chu mang kum 3 chapang bou tabang ahi chu. Yitzchak jong chu. Ajeh chu lhagao thah kipe ahi chu, Akedat Yitzchak a chu. Eiho jong giur mu uva pat a chu chapang ahi uve chu. Het ding khat chu. Chapang peng thah set ahi uve chu. Chujeh a jong veleu chun na Maharat u Teudat Hamara kiti ve ta. Giur na mu nauva lekha hung kipe chu na. Mikveh kidi masang jouse a chu imin ho chu ipateu min tahtah ho kijih ve ta. Hijeh in tin, mikveh hung kidi jou uva pat a Teudat Hamara a pat a chu Ben Avraham kiti ta chu. Mi jouse chu. Na Teudat Hamara chu veleu chun. Chuti ahile chun, Ngangam chapa, Thathang chapa ho chu hi talou tin hi chu. Lhagao thengset hung kipe ta, lhagao chom beh kipe ta tin hi chu. Tun, halakha khat jil leu hen. Eliezer in Rivka puiya gache a, tui an sopina a kona chun a, jildoh thei khat. Hichea chu Rivka imeinu chun, Rivka chu hung intin, Eliezer chu asangante toh amu phatna chu, hungin tui nasunpeh inge katin. Ban le nakelngoi te jong chipsah inge ti chu. Nasangante jong. Nanga ding nabolpeh inge katin, nanga ding kabolpeh jou tengle, nasangante jong ti chu. Hichea kona chu ipi najildoh thei ham ti ahile khon kikop lou ding tin ahi chu mi. Kha mim ten. Khon kikop lou ding ahi ti chu. Mi khat naloi khat toh khon kikop hih in ti chu. Natui don hon chu. Judon na a jong, judon na hen na ipi ahi jongle, khon kikop hih in ti chu. Kikidah tu, vin lang kikidah tu hih jongleu chun. Nangin nakidah lou mei thei chu naloipa chu. Naloipa chun kidah ana nei kha mei thei ti chu. Khuti ahile athil sei jouse, bracha sei jouse, levatela kisoh ding ahi chu. Thil kiti chu du tah a, tui tah a neh ngai ahi chu. Du lou tah a neh chu, bracha nasei thei lou ahi chu. Chujeh a chu, afikoman jong chu, Pesach laiya na. Afikoman jong chu du tah a neh ngai ahi kiti ahi chu. Matzah ho jong chu gilkel tah a neh ngai ahi kiti ahi chu. Du tah a. Du tah a nasei lou, du tah a naneh lou ahile, a bracha jong chu levatela ahi chu. Ducha tah a naneh ngai ahi chu. Chujeh a chu khon kikop lou ding kiti ho. Ban le hiche Eliezer, Rivka in Eliezer tui asopina a kona chun na. Hichea kona chu kha mim ten. Kiha bol nung kei ji chu te khon kikop ti. Insunga public a dinga mi jouse la kimang ho hi na. Piti tu. Hilou, tutua hilou, sop theng nailou hila. Ken kadon jou jou a chu, mi khat kapeh pai chu. Tun nang bottle a bang chu. Bottle a kadon ta chu. Israeli ho don bang nadon nai le, amu mai chu. Bottle mu mai chu. Eon le, avira kidon ahi chu, kholou ahi chu. Amum ta na, namu a nasuhtu hita. Hichu tabang ho vel bang chu. Na bottle a chu mi napeh lou ding tin ahi chu. Ban le, Masechet Berachot na khu. Talmud Masechet Berachot na khu. Lechaim kibol tu jiu khu na. Hichu khatvei isei kha uva. Lechaim kibol tu jiu khu Gentile te dan ahi ti chu. Khon kita tu ho. Ajeh chu ipi ham iti ahile, nidang lai khanga chu Gentile te hi alungthim musit jeh a chu, mi khat le khat akitha tu nom uva ahile, na. Akitha tu nom uva ahile, khat pa hin akhut na hi, ama khon a hi poison akoi a. Khon akitha tu teng le, ju khu kithe leu leu a khu chair kibol jiu ahi ti chu. Kithe leu leu a khu chair kibol teng le ama poison sese chu khat te lang chu dita din ahi chu. Hichu ding jeh a chu chair na kibol jiu ahi ti chu. Ale tun, Abraham in Eliezer koma chu, kachapa ji dinga na kapui ding te hi idol worshipper ahi chu. Na, milim hou te ahi chu, Rivka te chu. Bethuel chapa, Bethuel chanu. Lavan a dinga sopinu na. Bethuel chanu chu na kapui ding. Eliezer hin atup tinten chu ipi ham itile, Eliezer hin ama chanu toh Yitzhak akichensah nom ahi chu. Ajeh chu hitabanga family hoi chu koi ha deilou ding. Eliezer chanu chu koi kit ta. Achanu vang kisei kha hi ana. Chanu ani, amin hong kisei dehlou pi chu. Eliezer in ama chanu toh Abraham chapa Yitzhak chu na. Kichensah nom e ti chu. Achu Abraham in jong ahet nei chu. Ahet jeh a chu kitem in ti chu. Canaan mi nanpui, Canaan numei mi kachapa ji dinga nanpui louna ding kitem in ati chu. Nachem a kitem in ti chu. Kitepsah e chu. Akitepsah a nache ding Bethuel chanu nagapui ding. Eliezer. Eliezer chu ipi kiti o, gematria chu Yeush nuichet hi chu na. Abraham toh khitna um behseh lou ahi chu, lhagao level a jong. Chijeh a chu Eliezer toh ama seh seh gal kona che e ti chu. Pathen in miracle abolpeh leu ahi chu gal kon hon a jong. Huti ahile mi tzadik gel gel tin hi chu. Khubanga mi tzadik pa chanu chu Abraham in ipi jeh a chapa ji dinga adeilou. Chulanga idol worship te joh adei chu. Ipi jeh ham iti ahile, Hashpa'ah toh Midot kiti hi. Hashpa'ah pa chu influence jeh. Na, influence jeh a, Avodah Zarah ho hon dang lai, Avodah Zarah ho ho hin influence jeh a ana hou bou chu. Ajit avei a milim semthu hou ngen ahi jeh uva ana hou ahi chu. Hou ding dang ahet lou pi uva, Pathen umna dang ahet lou pi uva. Ahetna sasa aga hou hilou ahi chu amahon jong. Abol ding dang man umlou te aga hou thu hin tin, Midot ahi ahile, khanchan, umchan mong mong pa, ilunggel a ihina mong mong pa hi, hiche pa kikhel thei poi, letaken um thei poi ti chu, efshar letaken ti chu. Hashpa'ah pa ahile, tikkun aum e ti chu. Influence jeh ho ahile chun, tikkun kibol thei chu. Hijeh a chu, hiche Bethuel te chu ahile chun, Avodah Zarah hi nauve, hijongle Hashpa'ah jeh ahin, semphat mo ahipoi. Yitzchak achom phat pou ahile, ajinu chu. Pha mama ding ahi chu. Khat kitna Haran, Canaan te chu hi kitna ahile, Eliezer chu Canaan mite ahi ana. Canaan te chu hi ahile chun Noah hin ana gaosap sa ahi chu. Kajinu in jong, kajinu Sarah in jong, Pistan toh Chemer nagop khom lou ding ati bang bang a chu. Sapsetna toh akisam blessing chang toh, blessing chang lou akigom thei poi ti chu. Nang sapset chang nahin, kachapa phatthei chang ahin. Ama Har Moriah noiya, Akedat Yitzchak kibol leu ahin na. Pathen in alhagao chu um bia pi mong mong, Pathen phatthei boh mong mong mi khat ahin. Nang nahile Noah hin, nang sapsisa, asamsisa nahin. Hijeh chun chuteni kigom thei ponte, ipi jeh ham Chemer toh Pistan kigop thei lou banga chu. Achaina lama, i parasha u achaina lama hi Abraham in ji thah nei thu kisei chu. Tua masei chu, tulai mi aching athem lekha thepna lhohna chihna nei hon apang thei lou hel chu ta. Igom thei lou na. Bible thu a. Chula. Tulai humanitarian a deu la na. Tun jong vele chun, hitabanga Sanets iti ho na. Sanets songkhol ho. Tupat pun nem te pipi ha kihal ho chu, hal phal lou ho, kihal a von kikhui ho na. Hicho ve long hi, hoitah a check sah ji chu. Bnei Brak la di di khun, Bnei Brak la ho di di khun, court ho chu va hi jong le. A check mong mong um e chu Rav. Hiche check mong mong ho hi check sah uvin e, ipi pi ham a vet kit nalai uve chu. Hoitah sung lang, hoitah ladoh uva check kit nalai ji uve chu. Themkhat, malkhat toh nung kha ji chu. Chen gel kiven ngai chu Sanets chu. Cha chu hitabang a chu, hitabang von a ho hi, achi sinum ji uve ti chu. Atam jo jao jo ding ho von chi ho pi, hitabang pi chu. Na. Cha chu ipi ham. Simple tah tah a dukan kisonpi thei ho, a bou cho dit ni chu. I cho ta safek i nei uva hile khol ngai chu. Sanets. Hicha chu numei jong, numei chana lou tah tah a kivon ti ho khun na. Ni cheng nu mong mong lou ati ho jong khu. Rabbi ten ipi sei uvem ti ahile, asongkhol khol uvin ti chu. Asongkhol a jing jeng, asongkhol noiya a jing jeng ho khat hi, anu koma. La in lang, la in lang, at si in lang asongkhol chu. Na, a nom talou, atha chohpi in lang ti chu, aluipa chu at si in lang. Thaomei det nan mang in ti chu. Songkhol sunga ho cotton khol ana le. Hiche cotton pa ho. Olive thao, a cotton pa ho, ajang pa ho. Atosi. Atosi in mang in ti chu. Ajeh chu Pistan toh Chemer hung kigom a von ki a ho hi lam, alampi vang sinu mu chapang in cho toh a kha ahile. Sit lou nom u. Chuva abol nom ngai lou. Ale tun, chaina dingin, Abraham jinei chungchang thu ahi. Abraham jitha nei chu. Yitzchak ji nei jou nunga. Hichea kona jong Rabbeinu Bachya in asei in tin. Hichea kona najil doh ding chu ipi ham ti ahile, mihem khat chun ji anei a, cha anei ta. Na, ajinun athisan kha pamo lou a. Ajinun athisan kha ahile, Aji, achate hon, ji anei chai tokah in, ji thah nei hihen ti chu. Chuti lou ahile, ji thah nei ahile, achate ho, ji nei na vangse diu ahi ti chu. Ahivang chu, anaosen val um ahile bou chun athah nei thei ahi na, petpet na chu, achate ji nei na hijongle. Ahile. Tua bang achate chu, naosen hitalou, noichep lai ho hitalou. Noichep lai lai ho hitalou. Kum 13 lang phangen ta, abona. Val ngen, aneo pen jong kum 13 hita, 12 lah hita. Hiche tabang ho, cha chan gei chu anei ta ahile, amaho ji nei tokah chu, ji thah neilou ding ahi chu. Chuti lou ahile, amaho, a soulmate diu jong akimu hahsa jiuve ti chu. Rabbeinu Bachya in. Midrash a kijih ve ta. Midrash Tanhuma a kijih. Hiche chat vang cha, pu pa te jong chun. Aji athi ahile. Kum 3 khat beh a nga lou. Tete uva sei chu. Khuti lou ahile vangse nai nai na. Amit chang amon mang ta ka ti tabang a sei. Hita chu sei chu. Sei chu. Hichu aji jana toh na, apu ni te jana tabang a. Anei lou lou pa jinu bei chu kipana na nga ni la va na te so chu. Tua isei jong chu na. Rabbeinu Bachya jong asei a, Toldot Yitzchak lekhabu a kijih a, Chizkuni jong kijih chu. Ahile tun, Abraham chu, Abraham nasa leisha shuv et Hagar. Hagar chu koi ham? Tua Keturah iti nu chu Hagar chu hi chu. Pharaoh chanu chu na. Hagar chu. Ama chu ji momo a nei dih lou chu na. Ishmael nu chu. Jia nei chu la. Asuhnu na. Asuhnu kiti lou ama. Asuhnu hi dih lou pi chu. Sarah suhnu. Ikhat. Sarah in permit pe chu. Kichenpi in ti chu. An kipui nung uva chu na. Suh ding an kipui na chu hijongle. Khonung a chu. Sarah imeinun. Ken la cha kanei thei pon. Kachin lang. Hagar toh. Tia. Pharaoh chanu na. Egypt gam a kache uva chu na. Egypt gam a kache uva. Sarah imeinu adeichat chungchang thu a chu. Hiche a chu Pharaoh in jong, ikhat jong hin, Hagar jong hin, Abraham te hi, Abraham te nei juisah in tia apa koma thu mai chu. Hitabanga family hoi na. Hitabanga jathei family hi kei jong kahi nom e. Amaho tabang kahi nom e. Na insunga na Pharaoh hina a, na Egypt gam a na lengchan, na haosatna sangin chu hi kadei joi. Atia apa koma thu apan ape chu. Hiche jong chu ipi jeh a Keturah kiti ham Hagar chu. Ipi jeh a Keturah hung kiti ham khonung a chu na. Abraham chu. Ai, Abraham ji ding, Hagar chu kati na. Ipi jeh ham iti ahile Rashi in. Keturah zo Hagar, nikret Keturah al shem shenaim ma'aseha kiktoret. Ketoret tabanga thilpha abol ji ahi ti chu. Ketoret chu gimnamtui ahi chu. Pumgo thiltu la ketoret khu gimnamtui kituna pa khu ketoret kiti chu na. Ipi jeh a hiche min chu aput ham ti chu. Rashi in ma'aseh na'im ti chu thilpha abol ji. A thilpha bol dungjui a min kiphupi ahi ti chu. Ipi thilpha abol ham iti ahile Abraham in akhen nung jinga jong hi midang jat jat in dating hung chepi jiu ahi ti chu. Ahivanga aman adon lou ahi chu. Hung hih uvin, koima hung hih uvin. Abraham tailou ji ding kadei poi ti chu. Hitabanga mi tzadik, hitabanga hou ngailu ama tabang, ama kalval, ama tailou ji dang kanei lou ding tai ti chu. Ajinu hung thi kha hijongle, ajinu thi a, ji dang anei le akhoh dih lou. Kei kivet vang ken jong ama kajot ding ahi ti chu. Pasal dang momo toh kakitoh kha lou ding, kakichen lou ding ahi ti chu. Chujeh a jong chu hichan geiya mi tzadik angaisang jeh a jong chu Keturah kiti ahi ti chu min chu. Athilpha bol jeh ti chu Rashi in. Ahile hiche Keturah jong chu Ishmael jong hi khonunga tshuva abol e tiu chu na le. Hiche Ishmael jong tshuva abol chu nikhat ji anei chu. Ishmael hin anun kapuipi pi ji chu. Egypt mite kapuipi ding kom toh, ipi hoilai lai mite kipuipi ding kom toh. Hiche kapuipi ho chu nikhat hi Abraham hi Sarai imeinu damlai khat na hi kholjin a hung kha, hung in tin ahile. In agalut, Ishmael te in chu agalut pa, agalut pa ahile, amounu na um e chu. Ishmael jinu na. Ishmael jinu na um in tin, khat pan kot akiu e chu. Khat nun kot agahon ahile. Koi nahi ham ti chu, Israel a pat na hung kahi ti chu. Lungset tah in, neh din neipe in, kati chu Abraham in, kagil akel in ti chu. Khat nu ipi asei ham tile, gangchel in pot un chu lai restaurant nei sam ti, anodoh chu. Keiho hi mipi an vah kahi ngel uva, nang ipi nahung bol. Najachat lou tin, anodoh e ti chu. Ishmael jinu in Abraham chu. Ale Abraham in jong apotdoh ding kona, ipi pi hile najipa toh, natehpi hoi a um ham ti chu. Bazar a che hon e ti chu. Ahung lhun hon teng le lungset tah in message ana pen ti chu. Message ana pen lang Israel a pat in tehsepu khat ahung in, ama pan hiti tin asei e ana tin ti chu. Na in hi Namaskov, in achung jo hi ipi kiti ta kopja na. Na kopja na khel in, tin ana seipeh in ti chu Ishmael kom chun. Adalhah, Abraham jong. Ishmael ahung lhun a chu, Ishmael jong ahung lhun a hi ajinun jong ana seipeh chu. Tehsepu khat ahung in, Israel a pat tehsepu khat ahung in. Ana hung thum nalai a kijum mo dan chu. Apotdoh ding chun, najipa kom ana sei in atin, na kopja Namaskov, na inkot Namaskov hi ana khel gangchel in ati e ti chu. Kot frame hi. Achung pa ho na, achung pa ho. Hiche pa ho ana khel loi chel in ati ahile Ishmael in jong ajinu koma chu gangchel in naponbuh ho kigon in lang na in kijot tan ti chu. Ipi jeh in mei mo ti chu khat mun jong. Ipi jeh a tia chu nei nodoh jing o ti chu. Tua hung e nati pa chu koi hin het nam, kapa ahi ti chu, Abraham ahi ti chu. Na kopja na khel loi chel in ati chu, najinu na khel loi chel in ati nahi ti chu. Aji, apa na sei sei ngai kit nei chu Ishmael kiti chu. Hichen geiya chu, ale Ishmael lang, Ishmael chilhah, Ishmael chu pha in tin, khonunga hung pon ho chu pha kit talou chu. Tu, hitobang ma chu Keturah toh athah kichen a jong cha tamtah anei chu. Tuchung parasha min hung kisem tha soh kei chu. Vatelet lo Zimran, ve'et Yaksan, ve'et Madan, ve'et Midian, Yisbach, ve'et Suach, veYaksan, et Seva, ve'et Dadan, uvnei Daan hayu asurim letova ulumim. Tamtah anei chu, nei be kit hon nei tu Abraham toh Keturah in. Hiche ho jouse chu Abraham in matana ape in, na. Yitzchak chu hile phattheiboh changsa hitan tin, Yitzchak chu anei agou jouse ape a, Maarat HaMachpela jong ape a, ban le phattheibohna jong chu akhang jouse phatthei aboh theina sonna dinga phatthei aboh kit nalai chu Abraham in Yitzchak chu. Ale tua Keturah toh achathah anei ho sese chu, hoilanga cheng uvam tile East langa cheng uve ti chu. East langa cheng uvin amaho loi hi ipi a kivah uvam, Mit'askot Bekisufim. Doi. Doi kiti ho hin kisabui uve ti chu. Vekorim le'atzmam Avrahamim kiti uve ti chu. Avrahamim kiti chu le koi ham kei lou. Chinese lang ho, Korean lang ho, amaho mitphil doi ahet ho ya na. Leiset pumpi nam 70 ho chu hitau chu. Tun, Abraham hi athi chan geiya hi, Abraham Zaken Bayamim ti chu. Tehsepu Abraham chu hungin Bayamim. Ipi jeh a Bayamim ti chu aphah khel khel ham iti ahile, Bayamim ti ahile nikho jouse hi ama hin advantage alah tin ahi chu. Nikho jouse a miss khat cha umlou tin ahi chu. Anikho jouse. Adam sunga anikho jouse hi khat cha lah lou umpoi tin ahi chu. Mo mana mang jing umlou ahi chu. Anikho jouse chu. Hijeh a chu Bayamim ati ahi ti chu. Eiho ahile, inikho hi sim thei jong, sim kham jong hilou mai thei chu. Thilpha bol doh jeh a nikho hi, idam, ipin va patna. Daka doh hi mai thei na. Ale tun, achaina dingin, Solomon lengpa in asei chu, thi ding nikho hi mihem in kipel thei poi ti chu. Sarai minu in abul lama question bol pau chu, ipi jeh a thi ham tile, athi ding phat hita jeh a. Athi Thi ding phat hi teng le, itobang in silton um hen lang, itobang thilpha um jong le, thi thotho te tai te. Pathen in athi ding phat na asem nikho chu. Hijeh chun Solomon lengpa in jong nikhat hi khona hung vale na hi Satan amu e te chu. Satan toh kimuto hon e te chu. Satan toh kimuto hon ahile Satan hi lungkham tah in na um e te chu. Lunggim tah hon na um e te chu. Solomon lengpan jong, as, loipa, kivodo, ipi tile na lungkham ham te chu. Ipi nati hi nange te le. Khat pan jong asei chu. Pathen in courtesy eipe in, mi ni that ding eipe in na. Mi ni that ding in eihin sol in. Aphat la lhing mama ding hita. Anikho la kituh ta. Ahivanga katha ding teni hi, amun kathana ding mun a um thei poi te chu. Ale, kathana ding mun a um thei poi ti chu hi nailou. Katha ding teni chu, aphat la lhing ta, nikho la lhing ta, koi ham te chu Solomon in. Na sofer stam teni, na lekha jih teni, ati chu. Na leng in mun a, na lekha jih teni chu katha ding a in kisol e te chu. Abraham in jong Satan thusei chu ngaichai lou a. Shlomo lekha. Ngaichai lou hi la chu lhai phei in tin gangchel a hi a sofer stam teni chu kigot tup sa a. Na von hon kigot in lang tia. Aman jong pet pet na chu Luz khopi a sol e chu. Luz khopi a hi Satan lut thei lou e chu. Thina vantil lut thei lou e chu. Luz khopi a chu. Hiche a chu Luz khopi a sol ding huhdoh ding ati chu. Gangchel kigo hon lang, Luz khopi chu Israel gam polang ahi te chu. Israel gam polang hi in khuti ahile Israel Jerusalem a pat a Israel gam polang jot na ding chu hapta khat beh ngai ding ahi chu. Ama in second ijat ham khat sung in asol e te chu. Hui a lensah e te chu Solomon in. Alensah chu ale, aman jong nomtah a an kineh a, kasoldoh tai, tun mi ni kahuhdoh tai ti. Nomtah a ana neh. Ana neh uva jou a hi, walking gache kit e chu, ahon lei a chu. Gache kit na hile, Satan chu ana hali sehsuh e te chu. Jingkah lang chu la nada kei in tun nahali sehsuh tan ipi nati ham te chu. Satan in jong, kathusei in jong la, jingkah la kathusei chu ngaichai le chun pha ding hin tin, na ngaichai lou jeh a nei kithopi dan, tizkeh lemitzvot ati chu. Tizkeh lemitzvot Shlomo ati chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile, kalungkham chu aphat la hit e. Amun hilou. Katha ding nikho la hita. Na. Anikho la hita. Ami teni le kamu ta. Ahivang amun kaboi e te chu. Kathana ding mun chu Luz khopi kom ahi te chu. Luz khopi koma katha ding ahin, Luz khopi chu Jerusalem a, Luz khopi chan chu hapta khat lampi ahin. Amani la Jerusalem a um nalai. Iti kasol mong mong ding ham hiche second khat sunga chu. Ti kana lunggim pet ta hi, nang nahung a, chu seichai nailou, chu jong chu kaseipeh got nahi in, kasei ngah chai lou a, nalhai phei a nan sol ahile, keini a kijen sel e te chu. Hiche Luz khopi koma chu kana tha e te chu. Hijeh a chu Solomon lengpan jong mihem kiti chu athi ding phat chu akeng in apui e te chu. Keng in apui in, athina ding mun apui in, athina ding mun akijot in, thi ding phat kipel thei poi te chu. Chu hin tin na isei thei sun u. Chan chun nga phat u tin. Isei doh ho jouse chu Pathen in phatthei boh peh hen lang. Damna le hat cheh cheh na inei thei ding min Pathen in phatthei boh hen lang. Ipu Abraham, inu Sarah jal in eiho jong Pathen in malama eipui jing u hen lang, Torah lama eihat jing na ding min o, inu teu, icha teu, numei te ho jong hung chanoa jing na ding in Pathen in ama merit jal in phatthei boh peh tau hen. Baruch Adonai leolam amen ve amen.